Lamdam asida inner line permit system chatna hannabagi changsin kiba khongjangda thawaina pontha pikraba athoba sapam Robinhood leikhidabagi tarasuba ningsing thoram pangthokrai ningsing thoram asi Lamjing Meira gi mingthol pikraba athoba sigi aroiba yatafam oriba Imphal East ki awachingda ningsing khubamda Joint Committee on Inner Line Permit System Manipur na senduna pangthokhi Thoramadu Maikai Kyadagi Lakpa Miyam Mahiro Yauna Toan Toan Balup Singi Luchingba Amadi Thomi Singh na Robinhood ki mitamda highlight katuna ikai khumna butki Loina na Lok Sabha ki MP Dr. Angomcha Bimol Akoiza Masamak Laktuna Athoba sigi mafamda highlight katki Thoramasiga Mari Lenana JCILPS ki co-convener Luangcha Chingkhaina Lamdamasida Mitop na Pirak Liba Safu Singh Furup Kudimak na Amatoina Tengnamina Sihaina Apil Tauki Loinana lepal leitana changsilakli ba mitop khandokpada tampakta leiriba maitei khakta nangamloi chingmi singisu achoba thodang lei mitop na langoi chalakpada maitei furup khakta natana chingmi singsu soidana mutkani mitop na kadai fawba yelho furupta safu pirakli haibasi maitei gi mathakta chathariba ngasi fawba loiba naidriba chahi ani helaba irang asina mayek laraba khudamni haikhi Amaromda chahi ani helaba irang na maram oiraga JCILPS ki khongjang matam khara lepani Adubu chingi mafam kharada kayada leiriba yelho furup singa wakhal taminabaki khong thang kaya su paikhatli haina chingkhaina phongdokhi Ayakna aikoi kangaisa singi mafamda thamdening badi aikoi tapata leba mitei khakta lukka dabanate aikoi hijao mugi manungda punna tongnari bani mito mya cha sing khantokpa matamda chimi kamu gisu yamna chawba thodang lei maugi area da bakta leiba aikoi mitei chalaga control toba ngamgada banate aduga jiri su tapata leba infan mayonda leba aikoi ni chalaga control togada banate khawa ngamadi makharomda nungchuomda leiba kudimuksi order da leibiriba yellow missing chilenau singna maha ki mathau mangi sam ki thomni kandra ngangminaraga koi punna kusanaduna akoi gi ire baksi deida atopa refugee hi cha pachin dak phangiba sekhinga ji phangdada bagi damukta matung tarakpada koi kusanaraga samina si hai basi akoi gi ire sha sing yellow missing mahomda